lumabas na ni Frankie to. Ayun na si Frankie, oh, si Pogi, oh. Oh, si Frankie yan, oh. Hindi si Frankie, oh. Oh, pang-walong labas si Frankie to. Babaksin daw siya uli. Sa ubo naman. Pang-10 baksin na to. Sagat na yun. Susunod na taon naman uli. Na Frankie, no? Partial na naman si Frankie. Kikita yung mata. Ayun yung mata. Ayun yung mata ni Frankie, oh.